hayi umhlolo ngaka uyachaya mosloidness ne hayi mbulale ungakanani ugxarha kuye hayi mbulale ya ku-MI xa ngizothulodi yabheda ngcono undizi watshana nayo xa ngizocisha lo ema ifekamed leqha yathanda ukubasela umed ubhizi hlanye ibizi ginza lonto seqaphela thanda ufanisa abantu nawe nobhigi nowufuna ifame ngoba uchiza gatswini thanda uziphakamise ngefensi zikabhigi wena u-useless ngaphandle kwetunas fili kwalo autotuna kucisha ndodakho yakho give upha kwispazi yoqambi kutsho notonado delela i-albino kodwa yiyo kwenza famous deserve iprokike emlonyeni cause ushamus zezifike zamosha ispaza kwaqalezi yathi inyama emnandi zafika zayifaka isorage amloidness yona nto uyaziyo yileyo once wabuyisa ngo-tune point oqinqa ngozimbele loidness yakumona ifake madness uthetho bede loidness yakumona ngowambekwe desert ulanga usifele loidness yakumona sozibona ifake eshasha loidness usubhanga loidness yakumona ngowaqaphela amaqala loidness usugqama loidness yakumona ifake madness uthetho bede loidness yakumona ngowambekwe desert ulanga usifele loidness yakumona sozibona ifake eshasha loidness usubhanga loidness yakumona ngowaqaphela amaqala awuloqala apha kulo mdlalo ndiyakwazi lodi yafika endingcole njengoponzo skema abantu kwafrika akho ntliziyo ubaneka imona nizonqisha nizoqhwayela emva malegona indeni ocisha anotikiwilili i-albine kwenze waduma le ndungu isalayo kwenza doma ingqondo yazula khona isolution khona nqina ndizocebisa loyideka indanda umamele mna zokhulisa wathi silegend apho sitha abanye bazinyoko ufana noma qale kuye before ncima usinotsha loyd awulogorha thena uzenza uwokha mnokwenza nje boy lena engekatsho uba kwazi ucinga ndizokucubhelelo kantsho bethelwa nangutho ndiyazi bogxeka abakulandelayo abacinga okwefudo batsho ngendlela edlwabhazelayo